Haray ko hewtini men ɗoo ko jam men e président coordination Fulɓe Haali Pulaar Alhaji Alsayni Bari e Alhaji Baylo Ɓuriya e mokobaaɓe seeɗaaɓe. Donc fii o wafaatu mo heɓuɗen ɗoo, ɓaa président humpitike ko ɗum hari men ari yiidugol e ɓeynguure nde e kawtal ngal e musidal ngal e jamaa Lagine on fof. Ɓaa oo ɗoo ko yanaaɗo hoore mum tooña. Bandi ari tuyani hoore makko, waɗi sahindini mo. Si président humpitike ɗum, ɓe waawataa toolaade, ɓe ronka arde, ɓe hewta ka ɓeynguure. Ɓe annda ko honno feƴƴiri, ko honno programme on ɗoo arde. Haray ko ɗum addi men bimbi ɗoo. Men tawi ɓe ɗoo, men hiwrondiri e ɓeynguure maɓɓe nde, ɓurɓe ɓattaade ɓe ɓe. Men hiwrondiri, men du'ondiri, men waɗi programme. Donc haray ko ɗum addi men bimbi ɗoo. E halfinaaɓe leydi ndin ɓe men tawi sécurité on ɗoo. E ɓe hiwrondiri hay e mawɓe ɓen ɗoo, Alhaji Alsayni, hiɓe waɗde enquête maɓɓe on. Awa, président on kadi noddii ɓe bimbi ɗoo. Torike ɓe, ɓe muñño faatunde nden mo yahude mission Chine. Kono o immini gouvernement on yo yiidu e Alhaji en, ɓe hewta ka ɓeynguure ga. Donc ɓe neeɓi habbaade haa kamɓe tigi imminaaɓe ministre ɓe ɓen ɓe seedi. Jooni non ɓe waɗi programme, si ɓe yittidoyi, ɓe nodda e Alhaji Alsayni en, ɓe humpita ɓe ko hende sa ɓe waawata hewtude ga, haa ɓe ardo e maɓɓe, ɓe hewta ka ɓeynguure ga. Ɓe wii men hiɓe jokki enquête o, men tawa effectivement police ɓen ga. Ɓe darni pick-upuje maɓɓe ɗe, ɓe lanndaade, ɓe jokki enquête maɓɓe on. Ɓe ni si Alla jaɓi, ɓe jokka haa anndoo ko hen ɓe hawri e oo ɗoo neɗɗo men, parce que ko tooñaaɗo. Haray président kan no encourage laamu ngu, fii ɗen golle ɗoo hiɓe jokki. Ko non woniri. Kono miɗo anndi kadi Alhaji Dura ɗum ɗon wonno ƴettuno temps, kono anndino ko hen ɓe wannoo ɗum. Ɓen kadi ɓe fawano junngo, sariya on kadi ko fawata ko hoore maɓɓe, fawi hoore maɓɓe, hiɓe jogaa ka suudu sariya, hiɓe woni ka kaso. Donc ɓe ñaawano, ɓe kondana. Oo ɗoo kadi si Alla jaɓi jokkete haa waɗuɓe ɗum ɓen, ɓe réponda ko ɓe waɗi kon. Si Alla jaɓi ɓe yaha golle ko ɓe waɗi kon ɓe hetta, inchallah. Nden ñande ko ya toro, foti o yanaali nden ñande ko ya toro. Comme no Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si ngal duumike tun Allah subhanahu wa ta'ala jaɓay ngal. Hara yo Allah subhanahu wa ta'ala arsiko en faamugol on ɗoo diina. Kala ko ɓe mankinno e jooni, kala ko men humpiti, men humpitay jamaa on fof.